Tingki on raja nami, hupasahat hami ma. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di parpunguanta di ari na uli di bulan na denggan on, mauliate ma nang di hamu amangboru nami Raja Panjaitan. Amangboru, antah songon on ma na laho sipatupaon nami. Tangkas do di pangkataionta molo songon on di na saur matua, mangondasi nama hita. Jadi parjolo ma annon martangiang. Dungkon i pasahaton nami ma ulos sampetua tu namboru nami. Dungkon i pasahaton nami ma ulos holong naung tahatai di partonggo raja on na uli. Dungkon i pasahaton nami partingkian tu hamu. Dungkon i borhat ma hami laho manabi hamu saluhutna amangboru nami. Dungkon i pangidoan nami ma panimpuli songon gondang sitiotio. Antah songon i ma na disangkapi roha nami, amangboru. Aung sitambanta. Atung rebe i. Dos ma rohanta. Tapasada ma rohanta. Martangiang ma hita. Debata Amanami na marhabangso di banua tingki. Gok puji-pujian di somba roha nami tu Tuhan, Tuhan. Tangkas do diboto Ho ale Tuhan. Roha ni Amanta Jahowa. Laho mamereng. Jadi, tu ho borungku. Boru ni ompu ni si Priska. Rap manaon do hita. I ma na parjolo i do. I ma si Priska Durion. Alani mauliate godang ma pasahat hami tu hamuna raja pamoruon nami. Na dos rohamuna, songon na tarni hula-hulamu mambaen saur matua tu hera nami na burju on. Alani borungku, pasahaton nami ma ulos sampetua. Asa tua tutu, tua tutu angka sude, angka pasu-pasu na binahen ni Tuhan, songon i nang na manguduti angka ari-ari na marikut. Songon na umpasa i do. Balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan. Arimu ma tutu gabe ala marsipaolo-oloan. Songon i nang hupasahat hami i ma ulos sampe on, asa sampe ma tutu parhorasan, sampe ma tutu panggabean. Jadi songon na nidok ni ingkon umpasa i na lam husitrongking inna i, di pagalan si Petrus, sude na rencanamuna sai dipasahat Jesus Kristus. Pasahat ma. Parmusik nami, ala pasahaton nami ma ulos sampe tua, musik produksi. Baik, ada musik kalau boleh. Mauliate ma di hita saluhutna. Mauliate ma di Tuhanta. Mauliate ma di hamu amangboru na hita. Ya, betul. Tangkas nunga dipasahat hami ulos sampe tua, sampe ma na uli, sampe ma na denggan, tumpahon ni Ompunta na martua Debata tu hamu saluhutna amangboru nami, raja i Raja Panjaitan. Ya, betul. Nidok na tua-tua, balga tiang ni ruma, balga tiang ni sopo. Nagari antong amangboru na tumo. Umgabe. Sahat solu sahat tu bontean, ditogu ma tu tao di Tigaras, topet ni rondang ni bulan. Nunga hupasahat hami ulos sampe tua on tu namboru on. Sai sahat ma hamu tu panggabean, sahat ma tu parhorasan, jala tongtong didongani Tuhan. Amangboru, tauduti ma di ulaonta. Ya, betul. Tangkas do di pangkataionta nabodari, pasahaton nami ma opat ulos holong sian hami hulahulamuna Raja Siagian. Oh, iya. Aturhon hamu ma amangboru, asa hupasahat hami. Oh, gitu lah. Tu beremuna ma na dua on, dos ni rohanta nabodari. Udah tusi tu pahompu ma dua. Maju, maju, maju. Terus di belakangnya langsung. I do, tu beremuna ma na dua keluarga tulang, dung i dos ni rohanta di pangkataion nabodari, tu pahompu ma tong dua. I do, dos ni rohanta. Adong ma beremu dua, dung i pahompu, adong ma pahompu sada nai? Sada do? Na adong nasi. Gabe amangboru. Ya. Aturhon hamu ma amangboru. I do, i ma sada. Oh, Binus, Binus, Binus. Oh. Binus ma rohamu, boru ise pe, amang ma ise. Iya. Di hamu pargonsi nami. Iya, Pak. Alani pasahat ulos holong ma hami. Iya, betul. Tu amangboru nami Raja Panjaitan, tung songon i pahompu nami. Baen hamu ma musik na hombar. Iya. Amangboru. Ya, betul. Songon na nidok ni bempa na bahasa Indonesia, modok ke. Sekali dayung, dua tiga bulan terlampau. Oh, betul. Hupasahat hami ulos holong, ulos sampe tua, laos di partingkian on hupasahat hami songon ganti ni angka nami sian punguan pomparan Raja Siagian. Ya, betul. Boruna Setiago Etare. Oh, iya, betul. Oke, mari, Amangboru, partingkian on. Ya, betul lah. Namboru, dison ro do hami sian pengurus ni punguan pomparan Raja Siagian se-Jabodetabek. Na dohot do sude punguan i, na dohot do sude Raja Siagian dohot boruna na marhabot ni roha di parborhat ni amangboru. Alai molo tung songon i hami ro saluhutna pengurus ni pomparan Raja Siagian dohot boruna se-Jabodetabek, Apala di partingkian on, las ma roha ni daboru. Unang mangorui sangap ni daboru dohot holong ni daboru tu dongan ida. Halana na uli do halana di nasida. Kebetulan hari kerja di na mangulaula do nasida, borhat mamereng juma ni nasida. Ai hami pe tontu borhat tongkin nai mamereng juma nami. Jadi otik so sadia, las ma roha ni daboru da. Dison adong dua amplop. Sada sian anggaran dasar ni Punguan Pomparan Raja Siagian dohot boruna se-Jabodetabek. Sada sian pengurus ni Punguan Pomparan Raja Siagian se-Jabodetabek. Las ma roha ni daboru da. Molo tung pe songon na dohot pasahat ni punguan i, uli denggan ma jalo namboru, uli denggan do nang punguan i pasahat tu namboru. Amang pargonsi nami, ala pasahat tumpak manang anggaran ma hami sian punguan nami daboru i, baen damang ma gondang na hombar tusi. Nunga singkop be anggo ulos do angka sipata nami, amangboru. Amangboru, hujaha hami tongtong rame te, amangboru. Hujaha hami gondang nami. Molo andorang so ditutup ma gondang tadi-tadi, boi do tulang. Alai na ro ma liat hami. Andorang so ditutup ma gondang. Dia ma dos ni rohanta. Jolo husali-sali hami ma na. Oh, jolo. Gabe tulang, dos rohanta. Olo, olo. Na rohangku songon i ma. Amang pargonsi nami. Ala naeng manabe ma. Baen damang ma gondang liat-liat. Laos disi ma hami manabe amangboru nami dohot pomparan ni amangboru nami on. Baen damang ma gondang na hombar tusi. Raja Panjaitan. Oh, itu. Andorang so hupangido hami gondang sitiotio, gondang hasahatan i, partingkian hupasahat hami tu hamu amangboru nami, raja i Raja Panjaitan. Mauliate ma raja nami di hamu hulahula nami raja i Raja Siagian. Antong martambatamba angka las ni roha nami di ulaonta ulos saur matua di ulaon sada do. Tarida ma i saluhutna sian angka holong nang pinasahatmu. Marhite parbuat, asa pir ma pongki baru-baru pansalongan, pir ma tondi nami tu saluhutna. Luju-luju ma. Laos dipasahat hamu tohor-tohor na angka hata saur, saur ma na uli, saur ma na di hami. Asa tingko ma i giri-giri, bulung na i rata-rata. Hata na uli mula na denggan na pinasahat tu hami. Pasahathon ma. Sampe tua tu inong nami na mangkaholongi damang on. Ampe ma na uli, ampe angka na denggan, tu jolo di pasu-pasu. Laos songon i ma ulos sonang, ulos dalanjang sitorop rambu. Dapot ma tong di hami sitorop pomparan dohot ganjang ni umur. Raja nami, anggo hata ni angka pamampu, mauliate tu hamu hulahula nami dohot tulang nami. Annon ma raja nami. Sisada ni mampu ma hami di pogu ni alaman. Alai laho ro ma hami. Heramu, beremu, laho manonton hamu raja nami. Alani mangaradi ma hamu, molo tung songon dia pe parorot nami, uli jala las ma roha ni raja. Na uli ma mangkorhon hami ma mangaradi hulahula nami Siagian. Mangaradi hita, mangaradi hamu, karena pas ma. Di hamu amang parmusik nami. Di hamu amang parmusik nami. marbisuk ni Tuhan ma hami tu tingki i asa lam huantusi hami songon dia laho pasahathon hulahula i. Alani i partingkian on hupasahat hami ma tu raja i. Mauliate ma di hamu amangboru nami. Amangboru, mangantusi ho di hami hulahula na adong di Sarudian. Bagi do hami, hupasingkop hami hulahula na adong, amangboru. Gabe tulang, gabe, gabe. Di hamu pargonsi nami. Didok natuatua na mandokkon, aek na tio tinahu. Baen damang ma gondang sitiotio, laos padomu ma tu gondang hasahatan i. Mauliate ma raja nami di hulahula nami raja Siagian. Dung sius ari dengan on raja nami, nunga tangkas huparade hami sipanganon, asa langsung marsipanganon ma raja i. Boti ma. Na uli. Mauliate boru bere nami, parade hamu sipanganon, papartu hulahulanta raja i, raja Siagian.